Asan natu'. Aku ha ginhawa-baran ku, wallahi. Bang ku pasandungun in piyagluwas lungsad sin kamaasan. Amuin bang man kitaniyu di' mahinang kapil pa adlaw ini. Bang mu sadja kaingatan in halga' sin dugu' sin muslimin matanak ha pagdipinan sin kalimatu la ilaha illallah. Pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala surga' bang siya shahid. Amuin wayruun na asubuhun kaniya sin Allahu Ta'ala. Unu-unu parakala' nahinang niya pardusa na dunya ampunun sin Allahu Ta'ala ha di' pa tumu' in dugu' niya pa lupa'. Kamaasan mu shahid. Kamaasan mu nanglagguy sin agama Islam. Ini kaw unu? Ini kaw unu? Unu in biyutang mu ha lawm sin pangatayan mu? Unu in panghati mu sin Islam? Tuput na hisulat ha ngan, atawa hisulat ha unu in biodata? Unu in religion mu, hisulat mu Islam? Unu in panghati mu sin Islam? Panyap, sasakatan, pagkaun? In Islam, agama manaytay dayn duun in hal sin kabuhi' sin kitaniyu. In Allahu Ta'ala iyan niya kaw, إنما الحياة الدنيا لعب ولهو, ha dugaing ayat, وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر, lima, في الأموال والأولاد. In kabuhi' mu ha dunya in dumaggus biya' ini ra. Bang bukun siya panagnaan niya, iban nag-aagad. لهو، لعب. Amu in pagbunyi-bunyi sin ginhawa-baran, magligap. Hikaruwa niya magligap pikilan, magpasannang pangatayan. Hikatū niya mag-ari-ari sadja sin kabuhianan, iban sin pamaybay. Way pagpikil agama, iban sin unu in daakan sin Tuhan. Hikaupat niya, amu in pagbansag na sadja sin panubu' bang hisiyu sila. Hikalima niya, pagpataud sin pangarta' ha wala' isab miyagad ha sara' sin Tuhan. Mayta', liyangan sin Allah Ta'ala magdaya kaw? Way. In kabayaan sin agama Islam, dayahan kitaniyu katan. Mayta', ha supaya maluhay kitaniyu makapatindug masjid iban makapaawn madrasa, iban sin makatabang kaw ha pagkahi, Muslim pa bukun Muslim. Bang mu kitaun, in taud sin di' katu'taniyu bang sadja magtaayun ha ngan sin agama Islam, di' dumaggus bihan in saurung yan sin masjid. Makajari hi-extend madtu in masjid, palagguun siya. Sa' mangayu' kaw donation pa masjid, masjid da yan laung niya. Mangayu' donation in mastal hipagparayaw sin iskul niya, masipug bang dimilang gatus pilak, masipug. Masipug, kanganan kita laung niya, lagi' tagangan kita. Unu kaku', parinta. Awn budget dayn ha parinta sin iskul. Masjid, awn budget dayn ha parinta. Didtu ra san ha Davao in magtatabang. Ha masjid nila, iban sin madrasa nila, iban naggadji guru in parinta sin Davao. Di', katu'taniyu. Awn dayn katu'taniyu nanghalga' sin parkala' ini. Amu in piyagtukan sin kamaasan natu' dugu' nyawa nila. Hangkan lumanyut sadja in kaanakan nila di' mahinang kapil. Amu in imingat sin agama niya, unu in sara', iban unu in diyaakan, iban unu in liyangan, iban unu in haram, iban unu in halal, bihaun halal katan. Mayta', pasal way na kimaput sin kaput kamaasan. Kaput kamaasan sambil bitsin di' magbitsin. Asubu kamu sin nakamagulang nakamaas di katu'taniyu. Bihaun, amu pa di' mahalal hat bitsin. Mami patanduay, iban sin alak mahalga'. Dayng ha manga kangan-nganan unu na, ini kuwan, hati niya alak. Mayta', hipanghulmat bisita na ka atawa biya' manga laung ta ginhawa-baran mabaya' magpakuwan. Hawnu in piyagluwas-lungsaran sin maas mu? Dayng naman ha Central Mindanao, dayng kataw-taymanghuran Maguindanao sin Maranao, yaun bangsa Muslimin katan. Hangkan sin agama Islam. Sa' bihaun, liyawa' in kaput sin kamaasan, nakakaput pa kaput sin Kristiyan. Manga palanggana agama Islam. Kaingatan ku, bichara ku ini makaiyan na isab in imiyan. Laung niya in tau ini matawakkal michara. Pasal sin malasa aku kaymu. Pasal sin lasa namu' ha ummat Islam, bukun sadja hat ikaw. Mayta' kami imiyan malasa? Sabdaakan sin Tuhan. Iban malasa kaymu in Allahu Ta'ala. Hangkan pabaytaan kaw sin Tuhan, baytai hi kuwan, malasa aku kaniya. Biya' diin in lasa sin Allahu Ta'ala kaymu, baytaan niya kaw sin dan hikarayaw ha supaya kaw di' malaung. Baytaan niya kaw sin di' ha supaya kaw di' hikatilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam, balik kamu pa agama niyu. Hawnu dan? Ha Rasulullah, iban sin manga sahabat, iban sin tabi'in, iban sin manga ulama. Mamayta' kātu'niyu sabab sila ra kuman in maingat humati sin Qur'an, iban unu in bahasa sin Qur'an, iban sin bahasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hipasaplag mari kātu'niyu, ayaw ibut. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in parsilangan kita' mu. Misan ha parakala' lupa dagbus subay kitaniyu makasilang dayng ha bukun Muslim. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in parsilangan sin Muslim iban sin bukun Muslim. In parsilangan sin Muslim iban sin bukun Muslim. In parsilangan sin Muslim iban sin bukun Muslim, in magsujud pa Tuhan, magsambahayang. Parsilangan. Sa' way na parsilangan. Bang mu kitaun way parsilangan. Bang magbunyi-bunyi in Kurustiyan ha hula' ta ini, lapay sin Muslimun, kuyag na. Awn parsilangan? Way. Sambil malawa' in pagsambahayang, wayruun na, kiyalupahan in agama, ari laung niya ini, kuwan tadja kanila. Way mu kaingatan in panglamud-lamud mu yan kanila, liyangan kaw sin Tuhan. Iban in panglamud-lamud mu yan kanila, mahulug san pa sirik, pagsirik mu pa Allahu Ta'ala. Mayta'? Sabab miyagad kaw kanila, naglami-lami sin kapagbata' kunu' sin Tuhan, anak sin Tuhan. Imiyan da kaw isab. Sakaula-ula in hinang mu, biya' kaw sin imiyan bunnal, taga anak in Tuhan. In Allahu Ta'ala memorize mu in ayat piyanaug niya. لم يلد ولم يولد. Iban ha tungud sin holidays, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyabbut niya wayruun na dugaing holidays ha agama Islam, buwat malaingkan amura in duwa Eidain. Amura in haylay puasa iban sin haylay hajji. Mayta' kita ri magbunyi-bunyi ra in duun? Mabaya' kaw sin magpabustak sambil timbak isda, pabustak ka bang man kaw di' da masaggaw sin parinta. Pabustak kaw kanyun, bang awn kanyun, pabustak kaw bang kaw mabaya', magbunyi-bunyi. Sa' manga palangga' ha agama Islam, amu in patumtuman mu in ummat ha biha ini kahalan, andu' kailumangi pa in manga ulama. Malaingkan wayruun aku naglamud kabtangan sin manusiya', siyabbut ku ayat sin Allahu Ta'ala. Mabaya' ta sadja hipasaplag ayaw. Andu' kailu ayaw. Wayruun pa in piyag-ayaw sin Allahu Ta'ala in bukun hikamudarat. Way pa isab in diyaakan sin Allahu Ta'ala in bukun hikasannang kaymu. Dunya, dagpak pa adlaw akhirat. Sa' di' mamarahi. Bang amu in makasin na awn na alta' ha lima niya, di' na mangilahi kaguruhan, di' na mangilahi ulama. Iban di' na mangilahi sara' sin Tuhan. In yan laung niya kuwan da ba? Arakala' in namichara in laung niya miskin di' makagaus. Lala bukun. Way nagpini' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpanaug sara'. In subay sadja ha tau miskin. In sara' sin Tuhan hiyaram. Bang hiyaram in alak misan pa kaw milyunaryu. Misan pa kaw makagaus mamipila case alak. In hukuman niya haram. In pagkaharam niya pa, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ما أسكر كثيره فقليله حرام. In makahilu, makahilu pikilan, makahilu ha tau sin alak, in mataud niya, sambil pa hangkapatak niya yan haram da. Ay kaw imiyan laung mu beer tunga' da ba? Atawa one shot da dayn ha Emperador. One shot da laung mu, di' da ini makahilu. Di' da makahilu. Bang yan timaud makahilu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam.